тоғызқұмалақ жарысына мен үшінші рет қатысудамын. Және осы ойында мен барымды салып ұтуға тырысамын. Осы ойында ойнау барысында мен ләззат аламын. Және бұл ойын сіздің ойлау қабілетіңізді жақсартады. Және барлығына осы ойында ойнауға шақырамын. Мен Кумак Ахтидар, тоғызқұмалақтан өтіп жатқан желілік спартакиадаға үшінші рет қатысып жатырмын. Қазір 12-ші сынып оқушымын, және де осы жылы тоғызқұмалаққа қатысып жатқаныма 9 жыл көлемінде уақыт болып жатыр. Жалпы тоғызқұмалаққа қатысу маған өте көп мүмкіндіктерді берді, және де тоғызқұмалақтың арқасында мен өзімнің логикалық ойлау дағдыларымды дамыттым деп айта аламын. Тоғызқұмалақ ойыны Қазақтың ұлттық бірегей ойындарының бірі болып табылады, және де желілік спартакиада бізге өзіміздің дәстүрімізді құрметтеуге мүмкіндік беруде. Thank you.